Hello viewers, aru welcome back kura ase. First te notun saal laga kiman viewers khan aru kiman family members khan, apni khan sob ke Happy New Year. Etu poila apni khan ke etu punchai di ase. Acha, moi aji apni log osor te aha tu Nagaland Police recruitment olai ase. Etu la opor te chokri chokra khan kiman pola poli kuribole ase, apni khan sob ke moi la side pra all the best. Bhal pra polabi aru bhal pra apni interview di kena ulabi de koi kena kiman chokra chokri khan apni khan ke moi la side pra etu janai di ase. Bishi manu tu maiki khan hobi, mota khan hobi, polabole bishi doubt thake. Ai, moi tu pola ke olaile tu dusra tu oral tu hobi, writing tu hobi, medical tu hobi, ki sob olabo. Hoile bi khali running te hi moi jitibo lage koi kena mota hoile bi maiki hoile bi etu bishi doubt thake. Etu laga apni khan la doubt na, apni khan doubt tu clear kuri dibole mon. First te mota khan ke kobo. Mota khan ama khan sorom nakhabi de. Etu tu moi hosa koi di ase. Kile aman pola time te iman joldi kile dukh pai? Dukh tu ki hobo pai koile tu mota khan ama khan tu etu guti tu bishi hili. Sorom khabole koa nohoi, aru etu jokes karne koa nohoi. Kunba tu underwear khan tu loose lagai. Aru kunba tu mota khan tu boxer, underwear khan eko nathaki kena boxer lagai kena ama khan laga main saman tu bishi enaka ki kobo, etu kurti tu ekdam free chari di kena bishi enaka enaka na hilile tu tak mota khan tu dukh pai de. Etu sipai te jabole khan karne koi ase de. Hasibole koa nohoi, moi laga bhabna etu moi apni khan ke share kurai ase. Polabo naparibo, ama khan dukh pai kena rukhi jabo. Etu karne kiman chokra khan pai de polabole ase, apni khan nutun dukan te jai kena nutun nutun underwear na tight thaka, ekdam tight pra hilibole nadi kena enaka tight la size nohoi kena apni XL lagai ase koile tu L lagabo lage. Etu ke tu aji karne koi ase de, olop tight hilibole nadi kena, olop tight pra enaka thik hilibole nadi kena apni polai sabi to kinaka hoile bi apni dukh to bishi difference thakibo. Pola pola laga apni to underwear to tight pra lagai kena pola laga to alag apni ke confident ekta thakibo. Pola time te apni olop to ki kobo, pola time te iman dukh nathaka nisina na enaka jabo dei. Pola ase koile apni ke ponchibole nohoi aro apni olabo, apni kinaka hoile bi sure olabo pola te. Hoile bi dusra interview te, oral te, writing te etu tu kobo naparibo. Hoile bi etu running nimite apni ke koi di ase. Acha, mota khan nimite hoise. Moi ke comments kuribi. Aru etia maiki khan dei, maiki khan. Maiki khan kunuba khan to polabole bishi dukh pai. Aru kunba to running to ase, tai khan bi bishi dukh pai. Etu ki karne dukh pai? Same ase de, mota aru maiki khan same ase. Kunba to etu dangor khan thake. Nana bra to loose thake. Loose thake, etu tu eneka eneka na hili kole tu naparibo. Ketia bi naparibo, apni dukh pai jabo. Kile main to maiki khan ke bi etu hi ase to. Etu tu thik pra apni khan bra to akiri koa nisina mota khan nisina same apni khan olop chutu size loi kena na olop olop tight pra eneka bandi dibi. Bandi dile to apni khan ke gao nisina flat hobo, tai hilibole nadibo. To apni la gao nisina tight hoise koile to mane eko disturb nohoi kena apni khan eni polai jabo paribo. Hoile bi etu olop etu hilai hili opor te to apni khan ke ekdam joldi dukh pabo koi kena etu janai di ase. Etu pra maiki mota khan chokra chokri khan apni khan polabole ase. Mota khan underwear tight lagabi aro maiki khan bra to olop tight lagai kena polai sabi. To polai kena apni khan hosa bi etu dukh pai na napai na moi ke comments kuribi. Hosa bi apni khan lagai kena etu misa ase koile bi upai nai, moi bi ekbar study kuri kena moi bi bhabna kuri kena apni khan opor te moi laga sathi khan bishi thakibo pare, etu apni khan opor te etu moi etu ponchai di ase. Sorom khabole kam nai, etu sorom hoile tu ki kuribo? Ajikali sorom hoise koile tu eko naparibo de. Sorom hobole kam nai de. Sorom hobole kam nai, etu kam tu kuri sabi. Kuri kena apni khan polabi. Aru etia moi koa nisina mota maiki khan, chokra chokri khan, apni khan kiman recruitment te kiman polabole ase, apni khan ke koi di ase. Pola tu hoile tu etu aman running race khela nisina eneka theng duita tu osor osor na kono na polabi. Apni ek round te apni dukh pai jabo. Etu pra theng tu olop gap, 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 gap na, gap, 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 gap polai, polai, polai kena etu dukh hi pabole nadi. Ekdam speed bi nohoi, eneka hop kuri ase. Etu apni khan kinibi, kini kena lagai sabi, lagai sai kena kali pra tu polabole eneka polabi de koi kena apni khan opor te sipai la recruitment te jabole khan apni khan sob ke etu kotha ponchai di ase. To chalo, apni la comments rukhibo aru next moi log kuribo aru moi kali porson bar moi jai ase koile to moi ground te bi moi jai kena apni khan ke dekhabo. Moi time paile to hoile moi bishi busy de ase. Moi time paise koile to moi jai kena etu apni khan ke kinaka kuri ase, kinaka polai ase apni khan opor te moi etu dekhai dibo. To chalo, next time log kuribo de.